kamalamburanta napourun anta salama'. Diberi kesempatan tari-tarian boleh mengambil tempat di pelataran ini untuk menyampaikan pujian kepada Allah lewat musik dan tarian. Kemarin. Kemarin lagi panas. Dipersiapkan. Oke, karena tadi yang solo masih menjalankan, sekarang boleh bunyian dan tari-tarian lebih dulu. Iya, marasa palumingka tu tanggu pundi, mintu' tuoni ala nasanni tapake pudi Puang. Susi matoto na bangko di pendeta, majelis gereja, tamanasang mintu' pariban tempo karena ini suasana ibadah. Pak Lambuk, Malimbong Barrung, paroni nasangi. Bugi, pasara di sangattu. Tempo, tempo. Iya, pemahaman ta, tama mau sola nasang mintu' tu paningoan ala nasanni tapake pudi Puang. Suringanni pa, gesoranni pa, barrunganni Puang dipakalani. Kepada tertib dia tau mintu' oni diponi gamara dipogamara. Tempo karena ini suasana ibadah. Namang kena kota sambung di puji-pujian solo. Iyo, selamat datang Bapak Bupati Kabupaten Toraja Utara, Bapak Benediktus Kalimong. Selamat datang juga seluruh anggota DPR, baik dari Kabupaten Tanah Toraja, Kabupaten Toraja Utara, Kabupaten Mimika, seluruh pimpinan OPD Kabupaten Tanah Toraja, Kabupaten Toraja Utara, Kabupaten Mimika Papua, yang boleh hadir bersama kita bersama. Tempo, ala nasang dipalumingka.